Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsa 2025, Pemerintah Kota Denpasar nyiagayang anggaran dana 3,5 miliar. PKB kakawitin tanggal 21 Juni antuk nedunang panyiuan diri seniman. Kepala Dinas Kebudayaan Kota Denpasar Raka Purwantara maosang pamidabdab saking Duta Kota Denpasar sakadi seka utawi sanggar ring Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsa 2025 sampun mamargi 80%. Ring pangawit bulan Mei sampun katedunang tim antuk nyelehin latihan duta-duta ring Kota Denpasar. Ring PKB warsane mangkin Duta Kota Denpasar ngamiletin 21 materi antuk nedunang siu telung atak diri seniman miwah pembina seni. Ngenenin prabeanyane, Pemerintah Kota Denpasar kauningin nincapang anggaran saking warsa sadurungnyane kantos 3,3 miliar rupiah. Untuk kesiapan pemerintah Kota Denpasar mengikuti Pesta Kesenian Bali yang ke-47 tahun 2025 ini, tahap sampai bulan Mei ini sudah mencapai 80% kesiapan dari seka-seka sanggar yang akan ditugaskan sebagai Duta Kota Denpasar pada PKB tahun ini. Jadi, berkaitan dengan jumlah materi PKB yang diikuti oleh Kota Denpasar berjumlah 21 materi. Seniman yang dilibatkan berjumlah kurang lebih 1.600 orang seniman maupun pembina seni yang ada di Kota Denpasar. Dan untuk tahun 2025 ini, pemerintah kota, Bapak Wali Kota menganggarkan sejumlah 3,5 miliar untuk pembiayaan PKB tahun 2025. Tahun 2024 lalu, kita menganggarkan untuk PKB yang ke-46 sekitar 3,3 M. PKB warsane mangkin ngunggahang patitis Jagat Kerti, Lokahita Samudaya, inggih punika Harmoni Semesta Raya. Ritatkala Ped Aya sane pacang mamargi ring tanggal 21 Juni, Kota Denpasar pacang nyuguhang makudang-kudang seni budaya tradisi kearifan lokal Desa Kesiman antuk nedunang satak pamilet Ped Aya. Lianan punika, Purwantara nugesang, taler Kota Denpasar sumeken antuk molihang jayanti ring sawatara wimbakara warsane mangkin. Indrawan, Bali TV.